Y'ebiro ebi iga nigo tokoyachaka korwa ase orogongo rwa Gusii, ase togokomanya buna abamenyi b'ensemo ya Kebirigo, ime ya West Mugirango ekaunti ya Nyamira, nigo baboka rero mambia na konyora omobere bw'omosacha oyomo kore ebaara igoro, eyio egochia viongozi na ibara. Abamenyi abwo nigo bono bemurunganeirie okoborwa kw'oborendi ase chinsemo echio, abwo ase bono baboririe eserekari Erigererie eng'ana eyio boikeranu. Abanyanyimbo korwa ase omochie o Nyamira mbaika aroro na koira omobere oyio goika ase engendu ya Nyamira chingaki obotuki bogendererete buna agotumanyia omoriki oito Vincent Monda. Gaki, namaene bono, Daudi ngogwatiga, obe ng'a igwatiga Kristo inwe omino. Nyagosira omanyekanete buna Daudi Ong'era Onkundi bw'emiaka ang'e 23 nigo omobere oye otoka epaara igoro ensemo ya Kebirigo viongozi. Tuliamka tukasikia nini watu wanapiga nduru kutoka hapa. Sasa kukimbia ndio tukapata huyu kijana amewekwa hapa chini. Sasa huyu kijana tulimpata kama wamemweka hapa chini lakini kuangalia ni kama alipigwa. Nyagosira nigo abwate chingoma abwo ase amanyinga are korwa ase chinsemo chi'omonwa. Koreng'ana na ng'ina koro nyagosira nigo aragire egekora ekio. Batare gosaba, rende konya nedeni abwate batebe naki omwana oyo iga agosa iga, edeni nero tokomobuni gaki ribaga riogoita omwana mpaka bagotosireria inse omochokoro gaki naende nere ng'ina ategemeete nere ng'ina okorentera ng'ina kende, bono gaki nabo twasokereire igo. Sisi kama familia tunaonanga mtoto anatoka anajitetea kupata riziki ya siku, anarudi nyumbani vizuri, hachukui kitu cha mtu. Sasa tu ni kujitetea kimaisha vile maisha ni mangumu. Negeka egeke kiaetire magega y'abamenyi be chinsemo echio konyora naende omobere onde otigire Kenya chinsemo chie rirumi, egento boigo abamenyi abwo besokire na koerera buna oborendi bwarorekanire koirana inse. Tunasema hapa Kebirigo tuko vibaya kabisa, security iko chini, aiga bono ekona eye egesunte ekero ni giza kabisa, hakuna mataa tuko kwa giza kabisa, ni giza kabisa, na hapa juu hapa ndio vibaya kabisa hii njia. Tunajua ya kwamba Kebirigo usalama umekuwa chini sana, kwa sababu ili, ili, ili si jambo la kwanza. Ni majuzi tu mtu aliuawa hapa Rirumi, na zaidi ya yote leo tumeamkia mtu akiwa ameuawa hapa viongozi. Bono eamate eyio nigo yesokire na koboria chiserikali chionsi chiene ki'oborendi. Kwa hivyo tunaomba serikali ya kaunti iweze kuangalia huu mji wa Kebirigo kwa sababu ni tauni kubwa sana. Kwa hivyo tunaomba kwa mambo ya mataa na zaidi ya yote security, kwa askari wafanye patroli yao ya kila siku, ndio usalama uwe thabiti, hata wakati wananchi wanapopita wapate kuwa na usalama wao wa kawaida. Ombi letu sasa, wacha security ya Kebirigo watuwekee security ikuwe mzuri, tuko vibaya kabisa. Inche nkorokwa Vincent Monda.